Kirkman, chwipio hon teg at y post yn pella. Peniad yn dod i mewn, cael ei ddyrnu. Oddi ar y trawst. Wel, fydd Rushton yn falch fan'na i camgymeriad o. Oddi 8 munud ar y cloc. Yma yng Nghoedlan y Parc ag Aberystwyth sydd wedi dod yn agosa. Camgymeriad gan Rushton yn y gôl. Fawn sydd wedi hyrddio hon. Teg at Bradford. Bel yn disgyn i Bradford. Aberystwyth galw am llawio fan'na. Cariwch ymlaen medda'r dyfarnwr. Rergyd mynd teg at gôl. Ond dyfarnwr chwifio i ffwrdd y protestiadau gan y tîm cartra. Bas a draws. Disney. Allan at Harrington. Walsh yn ei wynebu. Harrington heibio Walsh. Croesia teg at y postyn pella. Teg at Jordan Davies, ond peniad Davies syth i ddwylo Dave Jones. Morris. Nôl at Disney. Disney. Pas hyfryd gan John Disney allan at Poole. Franklin derbyn y bel. Croesiad teg at Kenny. Ac mae disgyn i Jordan Davies. A mae Jordan Davies yn sgorio ei 10fed gôl am y tymor. Bel cael ei chroesi mewn teg at Kenny. Dros ben Kenny. Jordan Davies neu dim camgymeriad. Ni mewn i funud ola'r hannar. Owen Taylor. Teg at poster agosa. Bel. Oddi ar. Ben Declan Poole cael ei chlirio. Yr ergyd yn dod i mewn gan Billy Kirkman. Gwiro oddi ar. Am ddiffynwr ag allan am Cei Connah. Wel, mi gafodd Billy Kirkman afal da ar honna. Kirkman, teg at poster agosa. Methu curo dyn cynta. Cyfle eto. Teg at y canol tro yma. Oddi ar ben John Owen. Ac mae Aberystwyth wedi union i'r sgôr. John Owen yn codi yn uwch na pawb. Ac Aberystwyth yn union i'r sgôr yn munud ola'r hanner cynta. Walsh yn llitraws. Teg at y canol. Bel cael i chlirio. Wel, Rushton yn trio i chlirio ac yn disgyn ar un y diwedd. Roberts mynd yn hir, chwilio am Kenny. Bradford ar draws. Franklin di wneud yr hediad. Sotliad gan Franklin. Bel yn disgyn i Poole. Yr arbediad gan Dave Jones. Gwaith da gan y golwr. Bel yn disgyn chydig bach yn ffodus i Declan Poole yn y cwrt. Ond Dave Jones yn gwneud yr arbediad. Disney. Disney cael ei amgylchynu ond ffeindio Poole. Poole. Croesiad teg at Davies. Bel yn disgyn i Noah Edwards. Allan at Harrington. Harrington ar ergyd. Arbediad unwaith eto gan Dave Jones. Gwaith da unwaith eto gan y golwr. Roberts. Fyny teg at Jordan Davies. Davies yn troi. Harrington tu allan iddo fo. Pas yn ffeindio Harrington. Harrington heibio i Walsh. Croesiad teg at y canol. Dave Jones yn ei gollwng hi. A dydy Jordan Davies methu ffeindio'r targed. Gwaith arwrol gan Dave Jones. Disney. Teg at y canol. Bel yn cael ei chlirio. Harrington. Harrington roed y bel yn ôl i'r canol. Teg at Franklin. Aberystwyth yn clirio. Dyfanwr, Siagair efo Neil Gibson. Neil Gibson yn gweld cardyn melyn. Ddim yn hapus efo beth sy'n cael ei ddweud ar yr ochr. Lewis ar peniad, gen ennill Cei Cryf. Chwaraewyr Aberystwyth ddim yn hapus efo hynna. Gofyn y cwestiwn i'r dyfarnwr. Gair llym efo John Disney a cardyn melyn. Walsh, William Bradford. Wild yna'n clirio, Bel disgyn i Lewis. Lewis ar ergyd. Ar targed, ond syth at John Rushton. Davies. Bel dros i ysgwyd teg at Wild. Wild yn rheoli, cyfle am ergyd gan Michael Wild. Blaen bysedd gan Dave Jones am arbediad gan y golwr.
Morris, allan at Harrington. Iwan Lewis yn allan ato fo, ond Harrington dod to fewn. Ergydio, syth at Dave Jones. Ac y ffordd mae'r Dave Jones di bod chwarae heno, diolch yn mynd i ollwng hwnna. Bale yn disgyn i Josh Williams. Williams allan at Clark, dig y le o flaen, Edmund Clark. Bale tuag at y canol, disgyn i Noah Edwards ar y postyn pella. Bale yn taro'r postyn. Dihangfa i'r tîm cartra. A da ni di chwarae 5 munud dros y 90. A dyna oedd y cyfle ola i Cei Connah. So Cardyn Melyn. Arall i Neil Gibson. Eisoes wedi gweld Cardyn Melyn am Gwyno. Ac Mr Charlton Fleming yn gyrru Neil Gibson i'r eisteddle.